Alodumo lichotsha phambili kwezokhenketho kweli. Bathi phambi kwalo bhubhane bebenegalelo lesixhenxe somnyinge ekhulwini kuqoqosho, kodwa ngoku izinto azimntakangqika. Intensify vaccines rather than stricter restrictions that would cripple the economy. Echithwe ngabakhenkethi eKapa yehlile kwi-17 lweebhiliyoni ngo-2019 yayokuthi qatha kwiibhiliyoni ezine kunyaka ophelileyo. Amashishini athi sebeqalile ukurhoxa abakhenkethi. Tourists zifika only ngoDisemba ngamaxesha eholiday iyas-affecta loo nto ibhizinesi as bana ubone uba kuthe cwaka. Isebe lezempilo libongoze abantu behlise amaphaphu balandele imigaqo yalo bhubhane. Safe social distance of at least 1.5 meters from others, particularly at schools, shopping malls, gatherings, and when traveling or using public transport. Abahlali bathi ezi zithintelo zibekiweyo kuhambo luzitshabalalisile izicwangciso zabo zeholide. Our house out, our guest house, and we now have to cancel because everyone's cancelled on us. We're not going to get our money. Abasemagunyeni kwisixeko saseKapa bathi bazokuqwalasela kubakhenkethi apha ekhayeni benze namaxabiso afikelelekayo bezama ukonga imisebenzi noqoqosho. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseKapa.